Hanyuma Bel Chris avuye ruguru ageze i Bujumbura, kuko buri gihe ageze muri douche abantu bakumva atangura kuririmba ajugumira kugira ngo amazi akimugerako n'iyo haba hashushe. Niko kumubaza bati: "Bel Chris, umenyereye wiyomera cane," ati, "Bigenda gute kugira ujugumizwe n'amazi gushika naho uca utangura kuririmba ugeze muri douche?" Bel Chris arabishura ati: "Oya, ntihabe namba," ati, "Si ubwoba bw'amazi," ati, "Nuko kuva kera nkiri mu nda kwa mama narakunda kuririmba," ati, "Rero iyo nibutse ico gihe nca ntangura kuririmba." T-Brice yavuye mu bwiherero agaruka yihagaze ko ipantaro, ko vyago vy'umugabo vyama mu nzira. Umugabo bariko barasangira aramutwenga ati: "Vraiment," ati, "ukihagarara ko kandi uri umugabo," ati, "Yomba iyo pantaro sinari kuvyemera." T-Brice ati: "Genda ubaze ko kiriya gitanda cawe," ati, "genda ubaze ko kiriya gitanda cawe gihora kivyemera." I don't know. Abanyeshuri babiri mu kibazo c'icongereza batize namba, umwe abaza mugenzi we ati: "Mbwira inyishu y'ikibazo ca mbere." Uwundi ati: "I don't know." Arasubira ati: "Mbwira ica kabiri." Mugenzi we ati: "I don't know." Hageze guhabwa amanota, niho umwe yabaza uwa mbere ati: "Mbega wowe vyagenze gute?" Ati: "Jewe vyananiye." Nawe ati: "Vyakunaniye gute kandi jewe nabitoye?" Ati: "Kandi ntiwampaye inyishu uriya munsi w'ikibazo." Uyu ati: "Ndagufashije gute?" Undi arishura ati: "Urabona uriya munsi nakwarije ikibazo ca mbere, uca unyishura 'I don't know.'" Ati: "Naciye ndavyandika." Ati: "Ikibazo ca mbere kwari ukwishura negative ya 'I know.'" Ati: "Igishushanyo ca 'I know', ugaca wishura uti 'I don't know.'" Ati: "N'ikibazo ca kabiri cabaza kubuka 'I didn't know', present ya 'I didn't know.'" Ati: "Ugaca wishura 'I don't know.'" Ati: "Gutyo mba ndabitoye." Kiraba zirakoretse, ziratunganye, yamaze gucikana. Abahigi babiri mw'ishamba, umwe afise inkoho ku rutugu, uwundi nawe aryamye hasi asa nk'uhagaze, uhagaritse guhema, amaso yiwe yatanguye guhinduka. Niho mugenzi we n'ubwoba bwinshi yatelefona muri service d'urgence, service y'indembe kuri hôpital militaire, kugira ngo bamurungikire ambulance. Niko gutelefona ati: "Allo, aho ni kuri hôpital militaire?" Ati: "Ndafise umugenzi," ati, "nibaza ko yapfuye," ati, "nokora iki?" Ko uri kuri telefone aramubwira ati: "Nimutekane mutama," ati, "ngira ndabafashe," ati, "ariko imbere na mbere ashaka mumbwire ko yamaze gucikana." Hanyuma haba umunota w'agacerere, ubwo nyene Run. inkoho urusase ruca ruraturika. Hanyuma niko wa muhigi aca abwira umwe ari hirya kuri telefone ati: "Birakoretse," ati, "ubu nyene aracikanye, nje kwisiramuza mu mazi menshi." Abakizwa babiri bahuriye kwa muganga, umwe abaza mugenzi we ikimuzanye. Uwundi ati: "Mvuye kwikuzako agakofero." Uwundi aramutwenga cane ati: "Mbega wa mugabo ufise umugore n'abana batanu, wafashwe n'ibiki kugirisha circoncision ushaje?" Uwundi ati: "Nje kwisiramuza mu mazi menshi, ndiko mpanagura ikibaho." Umwarimu w'ibiharuro Denied. yaraborewe maze ataha atembagara ibarabara ryose. Niko kumubaza bati: "Mbe mwari, uriko uharura uburinganire n'ubwaguke bw'ibarabara?" Nawe arabishura ati: "Oya," ati, "ivyo nabihereje kera." Ndiko mpanagura ikibaho. Deny. Hanyuma Deny. Hanyuma agaruka muhira afise inda. Nyuma Deny. Belle Chris avuye ruguru ageze i Bujumbura, niko buri gihe ageze muri douche abantu bakumva atangura kuririmba acugumira kugira ngo amazi akimugerako n'iyo haba hashushe. Niko kumubaza bati: "Belle Chris, tukumenyereye wiyemera cane," ati "bigenda gute kugira ujugumizwe n'amazi gushika naho ucutangura kuririmba ugeze muri douche?" Belle Chris arabishura ati: "Oya, zihabe namba," ati "si ubwoba bw'amazi," ati "nuko kuva kera nkiri mu nda kwa mama narakunda kuririmba," ati "rero iyo nibutse ico gihe Denied. nca ntangura kuririmba." Denied. T-Bruce yavuye mu bwiherero agaruka yihagaze ko ipantaro, ko vyago vy'umugabo vyama mu nzira. Umugabo bariko barasangira aramutwenga ati: "Vraiment," ati "ukihagarara ko kandi uri umugabo," ati "yomba."